Bonjour et bienvenue dans Brève de Poésie, l'émission consacrée à l'intégralité du recueil de Catherine Paysan, les 52 poèmes pour une année, la seconde partie du printemps. La fiancée du gendarme. Charmante et non point frivole, la fiancée au miroir du gendarme bleu et noir, et qui se prénomme Étienne, porte une robe en satin. Le mariage est pour demain. C'est l'affaire du notaire, des deux familles, du maire, du curé, du capitaine et des enfants des écoles. Mademoiselle Adrienne est institutrice. Elle est belle. Elle a le genre anglais. Pour un gendarme rêveur, mais ayant l'esprit de corps, sensible aux choses du cœur, elle est bien sous tout rapport, Mademoiselle Adrienne. La fiancée au miroir du gendarme bleu et noir. L'aube. Petit matin frisquet et pourtant rose, la lune pose sur la plage un dernier baiser. Laisse la place quand l'impérieux soleil vorace mord le rocher à belles dents. Lorsque la baie gonfle son beau ventre de raie, que la barque prend son élan au bout du môle en emportant les derniers souvenirs amers d'une âme échappant à sa geôle et qui monte à Dieu par la mer. La vie. Le bruit de l'eau et le silence de l'oiseau. La vague nomade irascible et l'impassibilité de l'île. L'envol des grands oiseaux superbes et l'enracinement de l'herbe. Chair contre chair et cœur à cœur, avec le temps et l'étendue, toute chose vue et vécue. Qui naît avec celui qui naît, lui parle un moment, puis se tait, et meurt avec lui, quand il meurt. Printemps. Monde mort, et puis renaissant, visage bien plus beau qu'avant, cette neige sur ton visage. Dis-moi que nous tournons la page et que le lac étincelant reflètera nos paysages. Prends le caillou que je te tends, jette-le, la glace se fend, l'eau affleure, et c'est un breuvage presque noir, un vin d'hivernage. Éclate l'étoile de givre à la frontière de tes dents, qui la déchire et la délivre. Dans sa tunique d'Orient, dans la gloire de la peau lisse, brodée au signe des solstices, le Seigneur danse sur l'étang qui bénit la carpe endormie et la grenouille endolorie, le loup, le corbeau ténébreux et l'éternel printemps frileux. Heureusement qu'il y a ces trois arbres érigés sur un ciel de marbre, sur sa peau lisse, aux couleurs d'azur et silice, et le vent qui passe au travers, qui les agite selon des rites aussi vieux que cet univers, qui bat de l'aile et qui n'a plus pour point de ralliement ténu que ces trois arbres, égarés sur un ciel de marbre, ayant échappé aux rigueurs de la tronçonneuse sadique. Et l'architecture gothique de la haie de ronciers en ruine, d'un bosquet d'aubépines en fleurs, et puis l'effort que l'on devine, fourni par quelques vieilles femmes, pour garder au jardin une âme, une tulipe ici, une pivoine là, et la douceur tragique de ces gestes-là. Mourir d'amour. Je voudrais bien mourir d'amour, un de ces jours. Il y aurait des roses sur ma tombe. Mon âme deviendrait colombe. Et l'on s'étonnerait qu'on puisse encore mourir d'une aussi belle mort, au milieu des buildings, des sex shops, des meetings, entre deux hold-up dans les banques ou deux assassinats pour manque de drogue ou quelque chose d'approchant. Mourir d'amour, au milieu des méchants, au nez et à la barbe
d'un monde qui en serait troublé. Peut-être une seconde. Voilà, c'était la seconde partie des poèmes dédiés au printemps de Catherine Paysan. Et je vous donne rendez-vous très bientôt pour la suite. Et donc nous attaquerons l'été. Je vous souhaite de passer une très belle journée, soirée en poésie et à bientôt.